Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah, tabarakallah, jazakallah khair. Acá gorí Rohingya bái bála asó. Alhamdulillah, añí bála así, onorar dua borkote. Añár torfóttun zedukkún Bangladecór mazé báiyain ókkol asó, Rohingya báiyain, mozlum báiyain, ar zedún Arkanor zobinor bútore báiyain ókkol asó, mozlum báiyain, zetará ehón gulir tole edde dor tole kélor, onoráre ekkán hotá hoó zadde ki buli hoilé, onorá héçe bútore, decór bútore ziín asó híin edde refugee camp or mazé ziín asó híin, am public báiyain ókkol, onorá dui tin fat, sair fat, sair fat buni aró guzaror, zindigi guzaror. Ek fat óilde hodún manúic zibá Rohingya koumor hók toiya, Rohingya koumor hókolla Arkanor zobinor bútore lorer, zibáre ARSA hoó, ibár hemayatot. Ar kessú báiyain zibá ARSO hoór, ARSO hoódde ibár hemayatot. Ar kessú báiyain ziín oinno party asé, Islami Mahaz hoóde, ibár hemayatot. Ar kessú báiyain de asé Nobi Hussein group, héen hoóde ibár hemayatot. Ammottón ere bútottún hodún manúic forók óiye. Forók óiye de zibá ARSO hoór, ARSO hoódde ibár torfóttun dui fat goijjé. Ek fat hodún manúic military héçe join or, ar hodún manúic Mog bagir héçe join or. Kintu ARSAr héçe join or de héndilla nái. Mog bagir héçe join óile, join ói aró tuáñra Mog bagir fúañti zodi musolman marot de óite gile, tuáñra munafekor bútore tóriba, jahannami boniba. Zetará militaryr fúañti sáñt ói aró zodi Rohingyar marot de óite gile, musolman marot de óite gile, onorá yó militaryr fúañti boni Rohingyar marot de óite gile, onorá yó jahannami boniba, munafek boniba. Ar zetará ARSAr bútore goli, ARSAr táki aró, ARSAr hemayot loi, Mog loi aró fight goror, ducmon loi aró fight goror, onorálla kúckobori, onorá óilde asóli jihadi, morile cóhidi asóli. Hétolla buli aró añí yián hoitam saidde, Rohingya báiyain ziín Arkanor zobinor bútore de Bangladecor refugee mazé asó, onorá eddukkún toklifot dukkót tákanor baade yó mora de hámaká foribó. Aijja noóile hailla, hailla noóile fóru. Honíke mari félailé ba, yáto honíke mari no félailé yó mora de hámaká foribó. Mora gán añára hazor mora moribólla kucíc gorí, cóhidi mora moribólla kucíc gorí, jahannami mora de munafiki mora moribólla kucíc no gorí. Aijja añára Arkanor zobinor mazé sairó mikkáttun de asé ducmon. Muúmikká uzailé yó morilam, fissá duñrilé yó morilam. Noóile aijja tuáñra só, 2012 lóti Moge añára Rohingyare mari mari aiccé né? Aiccé. Híyar baade yar moto 2024 or mazé marer né? Marer. Añára ki fúñzi Mogore matti gelam de né? No de. Moge Rohingyar farar mazé aiyóre military loi maramari gorer buli híyar Rohingya fara gún zalai di félar. Óine naki no? Híyar baade arekka dagón gorí waz óibolla ziín public am Rohingya koum ókkol asó, noiya noiya ehón de asé hamot golar koumor hókolla buli hoi, nizor hókolla buli hoi, onoráre hoó zadde, ziíne Mogor fúañti sáñt ói aró Rohingyare maribólla buli hoi aró de asé nam diyé, hók loi buli nam diyé, aijja manúic ín Mogor fúañti sáñt ói Arkanor zobinor mazé nizor koumor uore zulum beci óiye. ARSO hoóde hín, ze tarikor mazé añára Mog loi aró uggúa en hoi aró Arkanor zobinor mazé goillé, hé tarikor lóti Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor uore zulum beci óiye. Hé tarikor lóti Rohingyare de asé Moge beci marer. Hé tarikor lóti Rohingyar goru sól dóri loi zargói. Hé tarikor lóti Rohingyar de asé gór fura diya cúru goijjé, tuañ gorola foicá ola de asé dóri. Ín goráiye hone fán lage nindilla óile. Hétolla hoódde onoráre aij foijjonto ziín Mog bagir fúañti sáñt dile diyó. Koumor hókolla zodi ham goródde óite gile onorá Mog bagir ekká nal firai do. Onorá Mog bagir ekká nal firai do. Koumolla hókolla ham goró. Ar zodi no faro de óile, koumor hókor mazé ham gorédde manúic ínore zulum no goijjó. Koumor hókot ham gorédde manúic ínore tuáñra zulum no goijjó. Motamuti añáttu eddúr mazé hotá hoó gorédde ehón de asé, bicí horahori akká akká gorí aigiyé, ehón fight soler Arkanor zominor mazé Mog edde musolman soler de. Borma military sorkar loi noó, Mog loi musolman loi soler. Mog loi musolman loi zettór mazé fight soler, añárar Rohingya koum zin refugee kemot edde Arkan zominor bútore asó, onora ze hono halote mukabelar mazé tíyaibolla buli kucíc goró. Ze hono halote mukabelar mazé tíyaibolla kucíc goró. Ar ze bái endaze baáre asó, onora zodi zaibar hono ekkán Allah Allah táke de óile, zai faribar surot táke de óile, onora ze Arkanor zominor mazé gole goi, Arkanor zomin basa foribo. Toi baade tui za de Mog loi mil, Mog loi miliyóre, agottú military dafaiyum, military dafai baade amar tara Mogore dafaiyum, honno. Onora automatically ehón añára Mog loi miliyóre military re mariyum. Toi añára musolmanore military e maribo, Mog bagi era ottu maribo. Zin juwan ókkol asó, zin fous diyos, tui military re fous dibi, Mog bagi re fous dibi. Fous dóri ade, zine 25 zon, 20 zon, 30 zon dóri mari félaibo. Ere no bihan no buijjó. Toi, añára Rohingya thagan asé né? Aijja iyán mazé aiccé, añára ati hotún. Aijja tor hotá iín hoiyór din ek hotá háçen né, háitte né, hotá iín ekkán gorí háitte né, ekkán hoiyór aijja. Ar baade tore, tor hotá iín háitte de maincé hozone tore support goijjé, yiáno tui hoiyór aijja. Kiyólla hoiyór aijja, tor hotá añáttu no lager. Tottú manúic uggwá añáttu no lager, lekin tui ehón Allar loiyóre wada gorí aiccós. Tui saáde Baitullah dóri sóñg hái aiccós. Hétolla tor hotá biccác zaiyé de hétolla. Tor hotá de ki biccác de, tor hotár mazé dam nai. Kiyólla tui saáde Allar loi wada goijjós, tui añáre biccác di, kiyólla musolman hoó de ibá Allar loi wada goijjós, kiyólla biccác za foribó. Baitullah dóri sóñg háiyós, biccác za foribó. Lekin tor hotá zedún hoiyós, inor mazé dam nai, kiyólla hoilé? Toi uggwá foñaci hoddúa, foñaci hotá endilla no. Foñaci hoddé ibá azade ehón 7 bosór ói giyé goi. Foñaci hoddé ibá tui ki gora foitto? Tuáñra zin okar din asó, ki okar din accíl hoilá, baade Rezauddin óiye, hariyóre loiyóre sóde nize baade hókumot, nize baade asé dhoóñr bolar, lidar bolar. Baade héçe bútore goille goi, nesele dhungin ino goille goi. Baade tuiyó goille goi, formiya giya, maya huwai duwa, maya huwai dizon goille goi. Ine tuáñrattu héntu miliyóre, etodin 8 bosóror bútore tuáñrattu kún dóiya party banai fara óito? Wa rahmatullahi wa barakatuhu.